Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allahu ta'ala fi kitabil azim, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbiku enrengnge silessureng engkae hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese raja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engkana moha Puang Allah Ta'ala pasiruntu-runtuki ri lalenna iye onrong malebbi'e. Tennapodoi asiruntuketta ri lalenna iye essoewe, engkai mancaji saba, nawedding mancaji sarana mappallollo dosa. Amin. Sebagaimana yang dikatakan oleh Rasulullah, nigi-nigi sipulung-pulung mabbicara-cara yaregga maringkalinga-linga ri tujunna agamae mancaji majelis maghfirah, onrotta mappallollo dosa. Makkuto parpema salawa enrengnge topa mappassalama rikiringengngi masse lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sebagai nabi uswatun hasanah, akkacioreng lao ri pada idi maneng, teladan bagi kita semua, mamagi-magi nasaba engkata makkacioreng ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mancaji saba'i natu salama ri lino makkutoparo ri sri monrinna Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sininna tomatoa malebbiku maneng enrengnge silessureng engkae hadir. Alhamdulillah, saya pribadi merasa berterima kasih. Ini mungkin, apa namanya, pertama kalinya bersama dengan Majelis Taklim Masjid Raya, Muslimat Masjid Raya. Tetapi mungkin bukan pertama kalinya kita bertemu di tempat yang lain. Saya juga sering mengisi pengajian-pengajian muslimat di hari Rabu itu. Iya. Jadi, Ibu-ibu sekalian, apa yang kemudian perlu kita perhatikan pada hari ini, iyanaritu engkangetta tuda-tuda mappakkoi maggurui sitongenna, tennia bawang iye melo iliseri. Namo iye koi laleng aroi melo tu iliseri. Iya. Mokkoi laleng aroi melo tu iliseri. Pikkiri'e nennia atie, monri pi wettangnge. Iyaro pikkiri'e, assele'na iyanaritu amaccang. Amaccang. Iyaro atie assele'na iyanaritu akhlak. Iya. Naiya dua de nawedding ipassarang. Iya. De nawedding ipassarang amaccangnge nennia ampe kedo madecengnge sibawa ampe kedo tujue. Iya. Kecerdasan sibawa ampe kedo tuju. Iya. Nasaba sininna tomatoa malebbiku, biasa engka tau macca tapi de natuju. Biasa to engka tau tuju tapi de namacca. Iyana biasa tau tuju, ibu-ibu sekalian, maderri mappakere-kere. Tau tuju na de namacca, mappakere-kere tau mappakkoe. Magi makkeda mappakere-kere, biasa kuitane makkeda pole tegaki, nakkeda pole monri. Tenro ko mello, kada meka lo yolo. Tuju ro. Iye, tuju. Tapi kura-kura cedde iye. Makanya mau napappakere-kere. Iya tosi biasa te ko maccai na de natuju, iyana biasa makkasolang. Besar potensinya makkasolang to macca, tapi de namello tuju. Dan pada hari ini, sininna tomatoa malebbiku, orang-orang seperti ini, inilah yang biasa merusak negara kita. Inilah yang biasa merusak kampung kita. Jadi, orang yang berpotensi merusak negara kita itu bukan orang-orang bodoh. Tania tau orang-orang bodoh, bukan. Tetapi orang-orang pintar, orang-orang cerdas, tetapi tidak benar. Ya. Macca, tapi perilakunya tidak benar. Makanya itu sininna tomatoa malebbiku, di samping kita berusaha menjadi orang-orang pintar, yaitu berusaha to mancaji tau lao tuju. Tuju akhlak e, tuju ampe kedoe, tuju, aga senna, pau-pau e, ucapan kita dan sebagainya. Tentunya itu harus diolah dengan hati kita, hati yang bersih. Nah, iyatu naro sininna tomatoa malebbiku sitongenna iyatu nita Puang Allah Ta'ala. Iya. Iyatu nita Puang Allah Ta'ala. Makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum." Nah, Puang Allah Ta'ala de tu natangngai rupatta, cantikatta, penampilatta, gambara-gambara kessitta, de natangnga Puang Allah Ta'ala. Wa amwalikum. Anreng itu paeganna waramparatta, de natangnga maneng Puang Allah Ta'ala itu. Walaki yanzuru ila qulubikum. Tetapi iya natangngai Puang Allah Ta'ala, iyanaritu atitta. Wa a'malikum, anreng itu pa amala-amalatta, pangkauketta. Iyatu riolo natangnga Puang. Makessissako cantik-cantik tappa, makessissako macantik-cantik penampilangnge, tetapi iya poko'e iyanaritu macantik-cantik i atie, makessing-kessingi amala'e. Iya. Sininna tomatoa malebbiku maneng rengnge sellekku ke hari. Jadi ada dua fokus pada hari ini, yaitu hati nennia amala. Ati nennia amala parellu ipakessingi. Yang pertama, iyanaritu narekko tu mabbicara ati, salah siddi sipa iya weddingnge halangi tau makessing atinna, iya weddingnge halangi tauwe solangiwi atinna, iya weddingnge halangiwi tauwe untuk mempunyai hati yang bersih, iyanaritu sipa iya engkae tuli sappai jana tauwe. Iya. Iyako engka tau napuji ladde sappai jana padanna rupa tau, we, iyanatu menjadi penghalang untuk kita menjadikan hati ini sebagai hati yang bersih. Iya. Maderri mi de napahangi tauwe makkeda iyako ipoji je tu sappai jana tauwe, sitongeng-tongenna secara tidak langsung jata mato tu isappa. Iyako ipoji bongkara i jana tauwe, aib orang itu, maka secara tidak langsung kita juga membongkar aib kita. Iya. Iyanaro sininna tomatoa malebbiku, makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man tattaba'a aurati akhihi," nigi-nigi tau pojiwi sappai jana tauwe, mencari kesalahan daripada orang-orang lain, tattaba'allahu aurata. Puang Allah Ta'ala tu yang akan membongkar aibnya. Iya. Nigi-nigi tau poji sappai jana tau, Puang Allah Ta'ala sendiri yang akan membongkar aibnya. Makanya itu, orang yang suka mencari kesalahan orang lain, itu akan menjadi tidak terhormat, baik di dalam rumahnya, baik di dalam keluarganya. Iya. Titemui, iyako engka tau poji sappa jana tauwe, itu akan berpotensi merusak dalam dirinya, terutama dalam keluarganya. De naihormati ko anakna itu tau. De naihormati ko wija-wijana, de naihormati ko lakkena, de naihormati ko bainena. Iyako engka tau mappakkot, dia akan kembali kepadanya. Magai biasa nita anakna, "Oh, makkopi sipa'na mbokku he, makkopi sipa'na indokku he." De naihormati ko anakna. Nah, itu akan tidak dihormati dalam rumahnya. Buat Nabitta makkeda, dia akan terhina di keluarga terdekatnya. Nah, makanya sininna tomatoa malebbiku, engka nengka siddi wettu, ri wettunna Pangulutta Umar. Pangulutta Umar kasi di tau, engka bali bolana maka tanre palla'na. Maka tanre palla'na riolo tau, palla'e salah satu tujuannya sarekkoammengngi de naitai tau pasaliweng. Tetapi engka siddi sahabat tau makkenre'i makkoro palla'e, nitai okkoro ilalenna palla'e engka tau mabuk, minung inungeng mappewaju-waju. Iyaro tau denre makkenre'e, loi mallaporo ko Pangulutta Umareng. Makkeda, "Eh, pangulutta Umarang, engka naseng tau koro minung inungeng mappewaju-wajue. Tau sipato naseng iwere hukumang iyaro tauwe. Sipato riwere hukumang." Makkedai pangulutta Umar, "Niga mitai?" Nakkeda, "Iya naseng, eh, pangulutta Umar, makkinreka naseng mitai." Maka iko harus dihukum. Aga urusanmu lao makkinre koro mitai tauwe? Iya. Iko awak dihukum, degaga. Tujuanmu magi na makkinre mitai, oh, ternyata tu pale ibu-ibu sekalian, de nawedding sappa jana tauwe. Iya, de nawedding. Iya, de nawedding. Iya, engka tongeng apa aja itu tau, kana cedde nangkalinga. De namasennang nyawana yako de nampannessai. Iya, de mancaji lasa tu, tania lasa, lasa hati. Mancaji lasa. Itulah yang menghalangi hati kita ini menjadi bersih. Suka mencari kesalahan-kesalahan orang lain. Iya. Sininna tama-tama lebbiku, terutama ini juga sudah dekat dengan tahun politik. Sudah dekat tahun politik. Siapapun yang ada di sini, kalau ada tim sukses, kanja paham. Kalau ada tim sukses, saya peringatkan kepada kita semua, makkada namo maniha maka ipojinna punggawata, maka kassing punggawata di mata kita sendiri, tapi usahakan aja najana balie carita. Aja najana tawi balie carita. Kessinna punggawata ipompo. Kanja'na punggawata ipompo. Iye. Kessinna. Nasaba mage uppanna najana mi balie ipompo, nasappara tokki balie jana punggawata. Nasaba mage iyaro punggawata tania malaika. Engka to jana. Iye, tania to kasiptar maneng itu ko punggawata, engka jana. Iya. Makanya saya peringatkan kepada semuanya yang tim sukses. Saya tidak berbicara keikhlasan dan keikhlasan. Keikhlasan tim sukses itu urusan manusia Puang Allah Ta'ala. Iya, yang pastinya itu, uppanna-uppanna promosiang punggawata, sikira-kira ya ko meloki hidup rukun dan damai, aja najana tauwe yala deceng. Iya, aja najana, aja naisappa ajana te nappa yamporeng, tetapi iyaro melo yamporeng iyanaritu kessinna punggawata, kanja'na punggawata, pasti engka makessing itu, pasti engka kanja. Isubbu iyaro jana balie, naipompo kessinna punggawae. Insya Allah makessing. Nah, sininna tau-tau malebbi kumaneng rangnge silessureng sellekku engkae hadir. Termasuk dalam keluarga kita sesungguhnya. Dalam keluarga kita itu sesungguhnya de nawedding kepo tai, Bu, di. De nawedding kepo. Iya, sappa-sappa, termasuk isappa ajana baine, isappa ajana lakkai. Pangkaltunga to aja tu makkunrai. Wih, de nami paja sappa ajana lakkena, tina paressa je, naparessa je HP-na, ganna ko. Aja na taparessai. Iya. Iyaro ada'na, Bu, di, aja na taparessa HP-na bapakna. Pakkotoro la bapakna taparessa HP-na. Nasaba ukko tu kasi HP-na bainewe, ko HP-na lakkai, itu ada rahasia di situ. Ada rahasianya orang dengan orang tuanya, ada rahasianya orang dengan saudara-saudaranya, ada rahasianya sumpulolona yang lain. Tetapi itu harus berlandaskan kejujuran. Iya, jujur pi. Iya. Iya, mi kau itu di pasangan kita-kita yang memang toha, wedding memang hai paressa. Iya. Kalau kita jujur membina rumah tangga berlandaskan kejujuran, aja na taparessa. Iya, engka kasi rahasia anakku tu yang tidak bisa dilihat. Iya. Sininna tau-tau malebbi kumaneng anrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Jadi itu, takakellai kasi, aja na isappa ajana tau. Dena nawedding, aja na nairu yala sara. Sappa ajana tau. Yala sara. Badari mi engka makkutana, magani jepero polisi aga ko mai. Tuli jana mi bawa te nasappa inta de, lain urusanna iyaro. Iya, lain urusanna ero, intel yang tugas negara memang tau jami memang dari nasappa tau mappakero. Iya, itu tugas negara, itu beda urusan dengan kita. Iya, laingi. Budi, iya, yang jelasnya, tapahamu kapang pasengnge. Artinya, dengan kita sesama ta, itu aja na. Iyanaro bawang iyakkatenni makkeda uppanna najana tauwe isappa, jata matutu sitongenna isappa. Apalagi ko itingkat-tingkat kasi, Pak, matingkat-tingkat matutu. Pertama jolo isappa ajana tauwe, kemudian yang kedua iruntui, kemudian yang ketiga itarressi. Iya, icarita si, yang namanya menggunjing. Itu semua dilarang. Makkoro tahap-tahapna, isappa, iruntu, digunjing. Itu semua dilarang oleh agama kita. Iya. Kalaupun kemudian kebetulan kita secara tidak sengaja mendengar atau melihat daripada aib orang lain, de nagaga caui liyasmut. Ammakkoni, iya, berdiam. Liyasmut. Ah, diam. Liyasmut. Marajing, Budi, marajing. Ah, marajing, tapi harus disampaikan, harus ipigau. Iya, ko de na erulle sisangi manyang-manyang atau ya. Iya, marajing. Tapi harus disampaikan makkada makkeda. Iya, karena kenapa sininna teman-teman lagi itu harus diam. Bahkan re gurutta atau panrita yang riolo itu natungke-tungke, Bu, massidakka ku elei, massidakka ku elei, marillau ri Puang Allah Ta'ala, makkada, "Eh, Puang, tennapodo maniha aja gaga jana sila sura sella kuita iya lalenna sessoewe." Ih, millau doang tau riolo sarekko maja nita jana te lalenna sessoe. Iya tau e makkokko. Memi mitai. Sininna tau-tau labbi ke. Iya bar diparatte, Bu, he. Tu millau doang ri Puang Allah Ta'ala. Ku tu massidakka ku ele, sedekah subuh ga sedekah. Okko garo kuingi pattame. Maka, "Eh, Puang, tennapodo maniha Puang aja nauwitai jana sila sura sellakku ilalang tassessoe." Iya. Karena sesungguhnya sininna tau-tau malebbiku, uppanna-uppanna kita melihat aib orang lain, maka itu termasuk siksaan bagi kita. Sessami lao ri aleta. De tu nairasaka sessa tu. Uppanna-uppanna nairita aibna tai, itu menjadi siksa bagi kita. Iyanaro illau doang tennapodo aja kasi nairita. Iya. Pada idi massahabaki situdangangngi makkue, uppanna-uppanna nengka siddi tabbukka aibna, jani je tu dasi bawa lena. Iya. Termasuk kita doakan guru-guru kita, "Eh, Puang, tennapodo mani adela witai jana guru-guru yang telah mengajarkan kepada saya." Pa uppanna-uppanna namompo aibna guru-guru atau ustaz-ustaz paccarama, seperti misalnya saya, muncul aib saya, de na gaga tau memang guru ko ya. Iya. De na gaga tau melo maringkalinga. Kalau aib itu, jadi iyaro illau doangang, ibu-ibu sekalian. Eh, Puang, tennapodo mani kasi Puang aja pitanga jana sila sura sella. Karena itu menjadi siksa bagi kita. Kalau kemudian kita melihat aib orang-orang di sekitar kita, tau laingnge, orang dekat kita, de na tu melo tudang sibawa, de na tu melo ma majelis taklim sibawa. Pura ka je pole mucarita ja biasa ko ya. Pura ka je pole mupakkoe ko ya. Kalau aib itu, jadi illau doang ri Puang Allah Ta'ala, tennapodo maniha aja na uruntu'i jana sila sura sella. Kalau itu tadi saya ulangi, kemudian kalau kita menemukan langsung, usahakan liyasmut, diam. Aja na nai berreng. Iya, aja na nai carita ko to, palette se ko te, mancaji si. Idi nasabari nalette, aib orang terbuka, dan juga secara tidak langsung aib juga kita nanti akan terbuka. Jadi itu, Budi, yang pertama adalah untuk menjaga hati kita supaya bersih, iyanaritu jangan suka mencari kesalahan-kesalahan orang lain. Iya, jangan suka mencari kesalahan orang-orang lain. Iya. Sininna tau-tau lebbi kumana anrangnge sila sesellakku engkae hadir. Itu masalah hati. Kemudian masalah kedua adalah masalah amal. Amal-amal. Sikira-kira ibu-ibu sekalian, engka tellu bage-bagena, ye ko melo ipakessingi amalata. Yang pertama, engka amala ipigau, amala iya pada-pada toha napigau tauwe. Ye, di kebanyakan orang itu napigau maneng te. Ye, pada-pada massempajangnge, mappuasae, massikiri'e, tapigau maneng iyaro, mappuasae, massikiri'e, magesenna, massalawa'e, itu dilakukan oleh kebanyakan orang. Itu yang harus kita lakukan, massikiri-sikiri, ko masigi massikiri-sikiri, ko biasa engka wita ibu-ibu, yakko pura massempajang mangaribi, tuda-tuda cinampa narapi sissa, udah tu mengaji massikiri-sikiri toni ha. Iya, engka salah siddi sikiri'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, di akhir hidupnya, di penghujung hidupnya, saya kira cocok ini untuk orang tuaku semua. Iamalkan. Makkeda Nabitta, sikkiri Nabitta, "Subhanaka Rabbana wa bihamdika, Allahumma ghafirli." Iyaro sikkirina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. "Subhanaka Rabbana wa bihamdika, Allahumma ghafirli." Mattasabbe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, kemudian mappoji-poji Nabitta sallallahu alaihi wasallam, kemudian millau addampa, millau toba Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sikkirina Nabitta di akhir hayatnya, sekira-kira 2 mpuleng iyaro di akhir hayatnya Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkedai pangulutta Aisyah radhiyallahu anha, iyako purai massempajang Nabitta sallallahu alaihi wasallam, na de nengka, na de narekko purai massempajang Nabitta sallallahu alaihi wasallam, itu nabaca iye sikkiri e. Iyako purai massempajang. Subhanaka wa bihamdika, Allahumma ghafirli. Magi naisuroki mappakku ibu-ibu sekalian, terutama yang tamu-tamuku yang hadir pada hari ini. Ini sudah sekian banyak nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita. Mega ladde ni. Aga senna pattulunna Puang Allah Ta'ala lao ri idi je, mega ladde ni. Iye. Siaga ni umurutta makkokkoe, engkana kapang 60 taung, engkana 50 taung, 40 taung, siaga ni umurutta ero, eganna ga pattulunna Puang Allah Ta'ala, eganna ga nikmatna Puang Allah Ta'ala lao ri pada idi maneng. Makanya ini perlu kita syukuri dengan jalan bertasbih dan mappoji-poji ri Puang Allah Ta'ala. Iya, subhanaka Rabbana wa bihamdika. Iya. Allahumma ghafirli. Dan kemudian, kenapa kita perlu bertaubat? Magi tu parellu millau dampa ri Puang Allah Ta'ala? Nasaba di antara nikmat-nikmat pattulunna Puang Allah Ta'ala lao ri pada idi maneng. Biasa ladde ukur ri pallawangenna pattulunna Puang Allah Ta'ala, nomporiki dareke. Na iya Puang Allah Ta'ala cacca to maddarekewe. Iya. Biasa ladde ukur ri pallawangenna pattulunna Puang Allah Ta'ala nikmat, nomporiki addareke. Iya. Kita mengeluh kepada Allah, "Eh, Puang, magi ji kasi na metta ladde nappa engka ko Puangnge." Iya. Dareke maneng. "Eh, Puang, magi ji kasi na, aga senna?" Banyak sekali. Na metta ladde nappa engka pappedalle'ku Puangnge, magi. Iyanaro naisuroki, uppanna-uppanna kita diberikan kenikmatan seperti itu, bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertaubat karena kita sering mengeluh daripada menunggu nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Sininna tama-tama lebih kumana anrengnge sessalakku engka hadir itu. Kemudian selanjutnya, selain berzikir, salat, amalan kebanyakan dikerjakan oleh orang lain. Kemudian yang kedua, amalan yang selanjutnya yang perlu kita lakukan adalah senantiasa, apa namanya, merenung. Iya. Bermuhasabah diri. Iya, pamega-megaiwi marenung, ibu-ibu sekalian. Iya, lebbi mi pikiri-pikiriki ale naiya ko caritai tau. Lebbi mi ko idi, iya lewe irita he. Naiya ko tau laing irita he. Iyanaro yaseng, iya ko iya aleta irita yaseng introspeksi. Introspeksi. Iya ko tau laing irita, iyanaro istilahna ekstrospeksi. Iya ko tau laing ekstrospeksi, iya ko idi introspeksi. Lebih baik seperti itu, Ibu sekalian. Iya, perbanyak merenung itu. Detto makkeda agama aja idi aleta mo. Iya, keluargata, indo ambo'ta, iyanaro. Iya. Bagaimana hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah yang kita renungkan. Bagaimana selama ini ibadah kita, itulah yang kita renungkan. Apakah ini sudah cukup atau masih perlu ditambah-tambah atau bagaimana? Itulah yang kita renungkan. Bagaimana hubungan kita kepada keluarga, tomatoatta yang kayak mau patuo, tuli icellengi moga, apakah kita berbakti yang kayak mate tuli lodongeng moga, tuli ngerrang moga tomatoatta, isiarai moga ki burukna, jaka macica misi tau. Makanya sininna tama-tama labbiku he. Ini. Kemudian selanjutnya, keluargata he. Yang kayak mau palakkenna he. Dia kagak. Ibu-ibu yang kayak mau palakkenna, introspeksi bagaimana hubungan kita selama ini kepada suami. Iya, mega tu. Iya, mega tu ibu-ibu tapi de' to gakko he. Ya ko lao mappangajian, oh, senyum kiri kanan, senyum kiri kanan. Iya, micau cabberu ko tai maka kanja ko. Talisu lao bola, ti macai mi bakko lakkenna. Laingngi ko liseri wampola, laingngi ko iri lampola. Ya mana ro melo ipikkiri, maka ji makko. Mana ka ji makko kai. Iya, termasuk laki-laki itu ya ko kantor, wih, ya mana ji micawa tau. Maka kessing, lisu yokko bola, we, ti macai mana ha bawang ko indo anak, ti macai bangun ko anak-anak. Ti majjamurru mi ba. Jadi itu semua dosa-dosa yang tidak kita sadari. Iya. Makasih ya ko makanjaki saliweng tu makanja matu laleng bola. Jadi sininna tama-tama lebih kumana rangi sesalak mungkin hari itu termasuk kepada anak-anak kita sesungguhnya. Apapun, tenro-tenro meta passikola anak, tenro-tenro. Mau dia sekolah dokter, mau meloki pancaji dokter, meloki pancaji polisi, meloki pancaji agai. Yang jelasnya, engka cedde paddissengeng agama nisseng. Agi-agi melo najama ko. Yang penting jama-jama tujungui, yang penting engka cedde paddissengeng agama nisseng kasi, nangka palla-pallana, engka pallawa-lawana ri tujunna appangko kemajae. Iya. Yang penting ka paddissengeng agama, kasi paha ko polisi, napalai dua juz. Makassi paha ko dottoro, napalai tellu juz. Makassi paha ko kanja paha. Iya. Jadi, sininna tama-tama lebih ke itu. Perlu mana pikiri kero, magaro selama ini aku anakku, magaro anunna anakku. Jadi, iyanaro tapikkiri aja na tau laing, tenang, tenangnya wae, tenang atie. Iya, tenang. Iya. Sininna tama-tama lebih kumana rangi sesalakku engke hadir. Itu, apa namanya? Muhasabah. Introspeksi. Kemudian selanjutnya, amalan selanjutnya adalah aja nasalaiki parilodong. Aja nasalaiki parilodong. Ini doa tanda-tanda bahwa kita itu adalah hamba. Ataki pole ri Puang Allah Ta'ala. Iya, uppanna engka tau na de namelo millau doang, itu salah satu bukti adalah orang yang penuh dengan kesombongan. Iya. Dia sombong. Ada kesombongan dalam dirinya. Iya, apa kutuli tu merillau doang mo ko Puang Allah Ta'ala, itu membuktikan bahwa kita itu butuh dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa namanya? Parelluki ri Puang Allah Ta'ala, menandakan bahwa kita adalah hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilodongi ri Puang Allah Ta'ala, tennapodo Puang Allah Ta'ala mengabulkan segala doa-doa kita. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa Ta'ala katakan, "Ud'uni astajib lakum." Arilodokko lao ria. Ah, lekko. Arilodokko. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan itu doa itu adalah senjata bagi orang-orang yang beriman. Nah, jadi aja bu nasalaiki parilodong, ilodong matteru mokki ri Puang Allah Ta'ala. Parellu mitu ipahang, biasa kamaki marilodong na de namelo terkabul-kabul lettu makkokkoe paressa-ressa alewe. Iya. Paressa-ressa si alewe kuma. Uppanna-uppanna tu marilodong, na tu marilodong, na de namelo terkabul. Lettu makkokkoe paressa-ressa si atie, atie mo tu napolai. Jangan sampai karena doa-doa kita itu dihalangi oleh kesombongan dalam hati kita, dihalangi oleh kedengkian dalam hati kita, dihalangi oleh iri hati dalam diri kita. Iya, ina tu biasa, ina rodang akan Nabi itu, parilodonge senjata bagi orang-orang beriman. Tetapi ya ko engka tau mempunyai kedengkian, iri hati, kesombongan dalam hatinya, itu bisa membuat macet senjata. Iya, de nairulle pake senjata. Apapun doa kita, sebagus apapun cara kita berdoa, kalau masih ada kesombongan, kedengkian, iri hati dalam diri kita, wih, itu menjadi penghalang terkabulkannya doa. Iya. Makanya, tabukkai ero, Bu. Usahakangngi, tabukkai ero, toperasiwi. Demi nacoci balok rumah. Iya, demi nacoci balok rumah sikina operasi, Pak, tania lasa kor, lasa ati. Iya, tania. Iya, apa ke caranya Ibu Rai, Bu? Iya. Inilah yang paling berat. Inilah yang paling berat. Mengobati penyakit kesombongan, kedengkian, dan iri hati, inilah yang paling berat. Tapi meskipun berat, harus upodangngi. Tetta upodangngi. Iya, ko de tulle sisangi tamanya-manya toni ha. Iya, ko de tulle sisangi tamanya-manya toni, yang penting puraki upodang, idi mani matu mitai makkada, "Oh, makkotongaro pale iya ko ipigau'i." Inilah yang paling berat, tetapi harus saya jelaskan sininna tama-tama malebbiku. Bagaimana cara mengobatinya sarekkuammengngi penyakit iri hati, kedengkian dan kebencian ini hilang daripada hati kita. Melo muki, Bu? Iya. Melo muki ga? Caranya adalah mendoakan yang baik-baik kepada orang yang sudah membenci kita, mendoakan yang baik-baik kepada orang yang kurang ajar kepada kita, mendoakan yang baik-baik kepada orang yang zalim kepada kita. Wih, gampang ipau, Bu, di. Gampang ipau cianya, wae. Tetapi harus saya sampaikan. Iya, kita harus belajar. Doakan yang baik-baik kepada orang yang iri kepada kita atau orang yang tau yonri masiriati, tau ega masiriati, diga masiriati, kota, iya lo doangengngi. Iya, lega iya tu penyakit siriati. Iya. Pada-pada ki mabbalu, maroa balu-balu'na tau, idi de na maroa balu-balu'ta. Ilo dong, Puang, tenna podo penne maroa balu-balu'na bali bolae. Marejji, Ustaz, di. Marejji. Iya. Ilo dotti balu-balu'ta, ilo dotti balu-balu'na supaya penne maroa. Tapi sekali lagi saya katakan marejjing, tapi harus saya sampaikan. Ada orang yang sudah menzalimi kita. Pura kininra dita tauwe, metta ladde nappa napalisu, naparelluni meppake. Iyo, mbo. Matu koni massumpajang tengnga benni ka willau dongakko. Illau dongan puraki massumpajang tahajud, tilo, po, tapi nre kasi dale na yanu. Debari engka to nawajareng inrakku, inrenna. Illau dongan itu. Orang yang zalim kepada kita. To mappakere-kerenge lao ri idi. Orang yang kurang ajar kepada kita, illau, po, tanna podo mani kasi. Were dalle mega tanna podo mani kasi. Nah, doakan yang baik-baik. Aga naseng anre gurutta, iya ko tau laingnge illau doangeng makessing, itu secara tidak langsung lantang pemeng illau ro idi, itu parillau doangetta. Iyanatu nakkeda pasenna tomatoatta, iya ko yelorangngi tauwe maja, idi jolo duppai jana. Ko yelorangngi tauwe madeceng, idi jolo yuppai decenna. Iya ko de tamatappa, coba mi. Iya ko engka tau maja lao ri idi, dendam kepada kita, zalim kepada kita, kurang ajar kepada kita, tillau doangemmu. Iya. Engka gi tau isiriati nasaba menre dalle'na, masiriati kita lo idi nasaba idi menre dalle'ta, tillau doangeng na menre dalle'na, insya Allah idi jolo yolo menre dalle'ta. Nah, iyanaro yaseng ko yelorangngi tauwe makessing, idi yolo duppai kessing. Iya. Sininna tama-tama lebih kumana rengnge sila sassalakku engkae hadir. Sikira-kira itu amalan-amalan jangan terpisahkan daripada kita. Yang pertama denre, amalan seperti yang dilakukan oleh kebanyakan orang, kita sudah tahu yang wajib, yang sunnah, yang apa dan sebagainya. Kemudian yang kedua, amalan, aga senna, bermuhasabah diri, mappikkiri-pikkiri ale, introspeksi diri. Kemudian yang ketiga adalah memperbanyak doa. Purai denre illau doangeng tauwe mappakkoro, mapaccinni atitta, itu sudah tidak ada penghalang bagi kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illau doangeng iyaro tapuji-puji. Illau doangeng iyaro tacinna-cinna. Makkeda, "Puakko, cinna, puakko." De nagaga kesombongan, de nagaga iri hati, de nagaga kedengkian, de nagaga kebencian. Tapangoloni ri Puang Allah Ta'ala. Budi, iya, sininna tama-tama lebih kumana rengnge sassalakku engkae hadir. Sikira-kira inaro kapang wala ada siparingerrang lao ri pada idi maneng, tana podo ina pabbarakka Puang Allah Ta'ala, lao ri pada idi maneng, narekko engka dadaku tappa sala taddampengi marajaka, nasaba degaga wakkattai saliwenna deceng. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wallahu tawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.